Oke, kita akan tek-tek ke Gunung Andong. Let's go. Per orang 20.000, 15 registrasi 5.000, kebersihan parkir motor 5.000. Jalan nggak dingin mas. Iya. Are you ready guys? Let's go. Wah, banyak seperet guys. Nah, kita ambil jalur selatan ya. Selatan mungkin view-nya berbau Merapi. Ya. Aman mas. Pos 1 kasih shelter
Lanjut. Iya. Mudah-mudahan. Kendem ke kiri. Sawit. 12 menit. 13 menit kita sampai pos 2. Ini mata air guys, mata air, bukan WC. Jadi yang masih pipis di sini, waduh, kurang ajar sekali guys. Masya Allah, indah. Lanjut. Untuk waktu kita tanpa jeda sudah 25 menit. Istirahat pun kita nggak jeda ya. 7 menit. Go. Puncak makam. Ini warung nih guys. Kita sampai di area camp. Tumben guys, cewek udah minta foto. Biasanya lanjut. Bentar. Oh iya, siap. Mantap guys. Hello. Enggak, aman kok. Hah? Kita puncak alap-alap sampai puncak Andong. 44 menit tanpa jeda. Udah foto-foto juga di kamar ya. Mantap guys. Oh, buka baju guys. Mantap nggak tuh? Oke, kita foto-foto dulu guys. See you. Kita lanjut ke puncak alap-alap. Debunya parah guys.
Iya. Tuh. Ya, TikTok mas. Dari mana? Nggak, balik sawit. Nggak turun dari sana ya mas? Nggak turun dari sana. Oke. Yuk. Oh siap. Masih jam 5.53. Udah terang ternyata. Jam 6 juga Bambang. Tenang, tenang. Bapak tadi nggak jadi turun, Mas. Oke. Puncak. Maaf. Situ mirip Swanting ya. Ada drone guys. Tuh dilarang merokok. Pecinta alam sejati tidak mengotori gunung dengan puntung rokok. Penyebab kebakaran juga itu sih, rokok asal buang. Gunung Telomoyo. Aman mas ya. Warlock. Oke guys, nanti kita turun lewat jalur ini, soalnya kita muter jalur Pendem. Oke. Debu guys, kita harus jaga jarak. Ho. Kita udah sampai di pos 2
Candid. Lanjut ke sana. Rekam bukan sampai? Iya. Jaga jarak lagi guys, mulai debu. Aduh. Sampai pos 1. Wow. Ini area camping ground ya. Nah, tadi kita lewat sana guys. Jalurnya nyatu sama via sawit. Kita turun dari sini. Ada camping ground yang tadi kayaknya kayak BKSDA di Merapi. Nih. Ada camping ground. Tadi kita lari sampai batas ini guys, dari gerbang. Kalau turun kayak udah capek. Wah, itu tadi ya puncaknya. Thank you Andong. Kita udah sampai gerbang lagi guys. Terima kasih udah nonton hingga akhir. Sampai jumpa di pendakian berikutnya. Bye bye.